Yes, yes, yes. Mwendwa mũsyaĩĩsya, kĩĩ nĩ kĩlungu kyaku, kĩlungu namba 1. Kĩlungu nĩ kya Ekai Tũneene. Na Ekai Tũneene mwetewa nĩ TV ya Triple P. Kwa ũseo wa mũndũ ũkwĩtwa Lebs TV. Wĩtawa Lebs TV ĩndĩ kana wĩtawa ata? Lebs the Activator. Ũmũnthĩ, asyaĩĩsya maitũ twĩna mũndũ wĩtawa Lebs. Na yu twendaa tũmanye Lebs nũũ, twendaa ũmũmanya kĩũnthĩnĩ pyũ. Nĩ kenda wĩthĩe nĩwatũkũnĩa story yake. Na embĩie na ka story kena mũyo. Kwoou mwĩthukĩĩsya, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Etha wĩna ũkũlyo ũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa DJ Lebs, vau katika comment section, ndũkolwe nũmũkũlya vau. Na itwĩtha tũũmũmantha ĩngĩ. In case ale ũsũngĩo ũmũnthĩ yu, next time twĩ nake. Maandĩke ngamasũngĩa vau nthĩnĩ. Na wanuma ndikũuma. Yes. Mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Yeah. Wĩw'a ata? Ndina kaũndũ, nĩw'o nesa. Nĩ kyaũ ĩndĩ, nĩ kyaũ ĩndĩ? Ũndũ ũtena psych, nĩ kyaũ ĩndĩ? Na nĩ, ai, ũtena psych. Wĩ sawa? Sawa. Ũnena au? Nena au, ndi maũndũ. Wĩsĩ mashabiki mumethĩtwe mũngũlya, "We Lebs, Lebs anenanga ata ĩndĩ?" Kwoou ũnena au? Nena au, ndi maũndũ maingĩ. Twĩkwenda ũkũthekya kĩlungunĩ kĩno kĩtawa Ekai Tũneene. Ekai Tũneene ĩetawa through Triple P TV. My home. Tuo? Yeah, kũu nĩkuo mũsyĩ? Na yu tuo ũseo ĩ. Yu ethukĩĩsya maitũ na mashabiki maitũ methĩĩtwe motũkũlya ĩ, DJ Lebs. Na iwe, by the way, wĩsĩ ndinetha nĩsĩ kana, ndinatwĩe nĩsĩ kana wĩ Mũkamba. Aya. Na inĩsĩ mashabiki maitũ pyũ aingĩ nĩmesĩ kana Lebs ti Mũkamba. Nũndũ wa kĩ? Ko nendete mbesa mũno. Aiye, ona ti ũna kwenda mbesa. Wĩsĩ Akamba ĩ. Yeah. Akamba, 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 twene Mũkamba twĩthaa tũthia. Lakini yu mwana mwĩũ yu ai masasya Lebs ndesa kwĩtha Mũkamba. Na Akamba ma Kĩtui. Matavie. Na Akamba ma Kĩtui mavw'a taku. Kana yu Mũkamba wa Kĩtui mũnene. Sisya kasolo. Akamba ma Kĩtui mwĩthĩna. Ekala nduanio, ekala nduanio, isu nduanio. Wĩsĩ saa ingĩ. Saa ingĩ nũndũ wa twĩsaa mũno, na alafu gym, kũtembea ngatembeanga, ũkwĩthĩa gym, nĩ kwenyu kũte ngalĩ. Lĩu. Mayo ona ala maye ngitĩ mayo ma Kĩtui. Lebs, ũshabiki witũ Lebs wambĩĩa ũmilika personal. Nũndũ yu wambĩĩa ũnena ũndũ ũte mũseo. Lebs, yu ĩ, Lebs nũũ? Number one, Lebs nĩ mũndũ mũtangĩĩe, wendete Ngai mũno. Lebs nĩ mũũme ya mũndũ. Lebs nĩ ĩthe wa andũ. Lebs nĩ mwanabiashara. Yu Lebs ĩ, wasyawa va, mwaka wĩva? Nyie nasyaiwe, nzyaiwe vaa Ilovi vaya Pumwani. Mwaka, ai, wandae matavye myaka yakwa. Ai, matavye, kwandĩka o kyaũ yu, matavye. Twĩlĩ tũyambĩĩa ũsembea vaa tũimantha sponsor. Ai, ai, matavye, matavye, matavye. Myaka na no namba ĩ. Na nasyaiwe mwaka wa 1987. Makwetela. Nye nĩsĩ. Matukũ 23. Nĩsĩ, yani, Lebs etũtavya ũvoo wa asyaiwe 1950, 52, 60, 60, 1987. Ekongosya. Mwaka ũyũ ĩvikisye myaka 34. Only? Haya. Yu wasyawa Pumwani? Nasyawa Pumwani. Vaya Pumwani maternity. Aiwe nũkwĩwe ndwĩ Mũkamba? Nĩkĩ? Akamba masyawa kũya Kĩlũngũ, kũya Mwingĩ Kyaikuru, kũya Kyuso, kũya Kalama, kwenyu iva mũsyĩ? Kwitũ vandũ vetawa Kangundo, Tala, Kĩng'ũti. Ova? Andũ ma Tala masasya mwĩ Ũkamba nĩndĩ mwĩ Ilovi. Wenda nambe ũlika personal. Ekai tũlika personal vana. Nĩ mashabiki maenda ũkũmanya. Yu wasyawa Pumwani, wethĩie asyai maku mekalaa Ilovi? Mekalaa Ilovi number one, mzee witũ. Wĩsĩ tene kwaĩ na ĩla narrative yaĩ, mzee watwana, watia kĩveti mũsyĩ, we ĩkala Ilovi ndathũkũmaa, na weekend ndenũka va? Ndenũka mũsyĩ. Yu nyie nasyaiwe na setting ĩsu. Yu namina ũsyawa ĩ, tathi mũsyĩ. Yu mzee okaa kĩla weekend. Okay. Yu kũu we, actually, wĩanĩĩte mũsyĩ? Not really. Nũndũ, but kũsoma nambĩĩe ũsomea mũsyĩ. Nursery nasomeie mũsyĩ, na yu after nursery, mama relocate Ilovi. Na mama relocate Ilovi, ta relocate nake, yu nye naewa vaya Mathare slums. Nĩvo tekalaa. Before tũvike Mathare slums, Lebs, wasyawa ĩ, kwenyu mwĩ meana? Tyo atatũ na ninye first born. First born nĩ Caleb, Caleb Mutuko? Mũnyao Mutuko. Caleb, DJ Lebs, ĩsyĩtwa yĩu ya nini, ya mitaani. Masyĩtwa make etawa Caleb Mũnyao Mutuko. Kũu mwakomana nake mwĩkamwĩta DJ Lebs. Mũmwĩtae Mũnyao. Ndiĩsaĩtĩka. Lakini nendete syĩtwa yu Mũnyao. Nũndũ wa mae wakwa, aĩ vata nakwa, e mzee, paa Kĩng'oti wetawa Mũnyao wa Landũ. E mzee wa nguvu mũno. Oyo nĩ late. O nĩ late, o pole. Namba ilĩ yoka ũ? Namba ilĩ yoka sister akwa etawa Judy. Amba ũmũkethya. Sisya kamera, sisya kamera yaku, amba ũmũkethye kwanza. Ĩtambĩte emanwa. Ĩtambĩte. Mũkethye, mũkethye, onethe mwemanĩtwe, ai, mũkethye. Ngethye. Eka mũkethye ũndũ Ken wa Maria ũkethasya. Naku Judy Ndinda. Obo Breeze Ridge. Ketheka. Breeze Ridge. Ena hotel yĩ vaa nĩ Roasters ĩtawa Breeze Ridge. Ngũya kuna Roasters. Aya. Namba itatũ. Namba itatũ kamwana ketawa Joshua. Nĩ ka last born. Nĩkatĩte ya myaka 10. One, two, three, 10? Keiva? Keo kwa mamu. Kũkyo mũsyĩ. No kau kamwana mwatie kekala ya mamu. Iko kekalaa na mamu. Ti mũsyĩ mamu, inyakwa kũu Ilovi. Yu mwasyawa mwĩ atatũ ĩ. Wĩ first born. Wasya wambie ũsomea mũsyĩ. Wasomea sukulu ĩtawa ata? Sukulu ĩtawa Matũngũlũ DEB. Tio makwĩw'a. Primary school. Nĩvo nasomeie nursery. Na naoka Ilovi nasyokea ĩngĩ o ĩ nursery. Wasyokea nursery iki ningĩ? Nĩkwatya, wĩsĩ kũya mũsyĩ taandĩkaa nthĩ. Na yu woka Ilovi setting nĩ different, na ndyĩsĩ ũkwata kalamu, ndyĩsĩ ũkwata ĩvuku. Wĩsĩ kũandĩka nzĩ? Yu yabidi nĩsyokee. Na yu mwĩ kũya mũsyĩ, waumie mũsyĩ wĩna myaka yana? Mũkũka kũno Ilovi? Ehe. Tasya 1993 nĩw'o nookie Ilovi. Kwoou waĩ na myaka around 6. 5, 6, 5. 5, 6. 6, 6. 6 years, eh? Na yu wĩ kũya mũsyĩ, ve mathaũ wathaũkaa kana waĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ? Na kuna mwana ona nalilikana. Ningĩ kwa ve mũndũ ũlĩ ũlilikana maũndũ ala weekaa e 6 years na. Ti ũlilikana syana ila wasomaa nasyo, maybe nursery. Huh? Ona nĩlilikanaa kĩa Ngai. Wĩsĩ kwĩkala, wĩsĩ kũĩthya. Ndwaĩthya. Ndwĩsĩ kũĩthya ng'ombe. Naĩthĩisye va? Aya no kũsyĩma. Kũsyĩma nĩ kũla kwaya mangi. Ũthi nĩnĩnĩ, ũthi kĩthekanĩ, eh? Ũthi kĩthekanĩ, ũthi ũsyĩma tũvũkũ, tũno tũvũkũ. Lakini wĩsĩ Kĩtui kwĩ thĩna. Tũsoni, thĩna wa njaũ. Ũsu w'o lĩu mũmantha. Ah, nye syĩndũ isu ndiĩsĩ isu. Ũko ũmũnthĩ mwĩthukĩĩsya wakwa, ũmũnthĩ twĩ deal na andũ masyaĩtwe Ilovi. Na andũ ama Ilovi anywe. Andũ ama Ilovi twenda ũmumya kũno. Twamba ũmwĩnũkya mũsyĩ, ikenda mũmanye maisha ma mũsyĩ. Yu ĩ, mũndũ kwĩtwa Lebs. Kũu we ĩvinda yĩla wethaa kũya mũsyĩ, ndwa interact mũno, kana ndwesa kwĩtha ũyĩka maũndũ ma kĩ kũya kĩ Ũkambanĩ? Kya normal setting yĩla ya kũsyawa kũtinda twana twa vau, tũ cousin twaku. Yu mũndũ ũkwĩtwa Lebs, wĩ wambĩa, wĩanĩa vaya mũsyĩ kana wasyawa na mwenũka vaya mũsyĩ, nĩ mathaũ ma mũthemba mwaũ mwathaũkaa? Kawaida brikicho. Brikicho syĩthaa sya kũya mũsyĩ we. Brikicho syĩthaa sya Ilovi. Iye tathaũkaa kwanza. Kau ndiweta. Naona kalamu yo mũnthĩ vano ndina Mũkamba. Ndina mũndũ wa Ilovi. Kau ndiweta ũndũ tekaa. Mweka ata, ai, matavie naku. Okay, maguzi o vanini. Maguzi o vanini. Wĩsĩ meambĩa ũtũsumbua vano makũlyo maingĩ, ikau kau, ikau kau mũndũ ũkwĩtwa Lebs ũtakwenda ũtũtavya. Ikau kau. Ngũvundĩsya syana naĩ. Wĩsĩ mwĩna rate PG kĩvĩndĩ kĩĩ kyenyu. Kĩvĩndĩ kĩĩ kitũ kya kĩla mũndũ. Yu ana yu syana. Kwambĩa vala ve syana mpaka vala syana syelwela syĩndũ ingĩ ndũweta mbee wa syana. Ehe. Aya, nĩ muma kũya Ilovi, nĩ muma lakini kũya. Wĩsĩ birikicho ndo yathaũkawa. Birikicho. Birikicho ti ĩla ya mũkwĩvitha na mũndũ ũmwe ũvinga metho, angĩ mũthi kwĩvitha. Lakini au mũthi ũmamanya. Lakini nyie neevithaa wa mwiso ĩ. Ikenda kasia vala kelĩtu kanake kavota. Ngamanthonga. We, Lebs, Lebs, we, ndwĩ na maũndũ maseo. Namantha wanga. We nĩ kwĩvitha kũ? Nginya ngasonewa kĩkombe. Mwathaũkaa nao, andũ tũlilikania no mwathaũkaa mwĩ manini. Ve kelĩtu kamwe ketawa Mũtono. Nũngĩ ndonya ndilikana. Etawa Mũtono. Ngwenda tũmũkethye. Ndiĩsĩ kũla waendie. Wĩsĩ no ũkwĩthaa kwĩthukĩĩsya show ĩno. No, elele, ve ũngĩ, ve kajamaa ketawa Chris. Na kangĩ Mũlwa, ve cousin yakwa wetawa Faith. Aha. Ve cousin ũngĩ wakwa wetawa Nduku. Kũu mwĩthaa squad ya andũ aingĩ, syana nyingĩ. Lakini tene mũno. Aha. Miaka ya kũasa. Wĩsĩ no tweew'a wĩ na miaka. Yu ĩ, mwathama mwoka Ilovi. Alafu mwoka Ilovi, waendie school wĩva? Naendie school ĩva ya Mathare ĩtawa Kiboro Primary School. Kiboro? Kiboro, Kiboro ĩva? Kiboro ĩ vaya Mathare, opposite, just before Moi Air Base. Aha. Okay. Yu woka nursery? Vau vo nasyokea ĩngĩ nursery. Aha. Nakona kĩndũ kyetwa pre-unit, nalika class one. Ĩvinda ĩsu yaku nakwetha pre-unit? Kwaĩ pre-unit. Ah, okay. Na yu ĩ, mwĩanĩle waku ĩ, ĩvinda yu mwekalaa Mathare va? Tekalaa Mathare Bonde. Bonde? Ũyu wĩsĩ Bonde ũndũ ĩthaa thũkĩtye syĩtwa? Ndimĩsĩ vyũ. Bonde, o yu twakomana na mũndũ nambĩa ekalaa Bonde. Ve kĩla kĩndũ kĩũkaa akilinĩ. Ũng'ei. Ũng'ei. Na vangi. Vangi na ũla ũkĩ wĩtawa nini, nũndũ ve kala kalũsĩ. Chang'aa. Chang'aa. Wasama chang'aa? Ai, ndiasama chang'aa. No, yeto Bonde. Ai, waĩ kana kaseo. Naĩ kana kanini. Ai, waĩ kana kaseo. Yu mwasyawa mwĩ katika kanisa ĩ kana? Ĩthe wakwa atw'ĩka pastor throughout his life, kuma e mũmanye. Kuma ũmanye? Kuma ũmanye kana wa mũsyai wethĩa e pastor? Nenge ndiamũmanyie nasyawa ndiethĩie yo pastor. Okay. Sina make sense. Nĩ kũ make sense, we, nĩ kũ make sense. Kuma mũmanye namwĩthĩie yo pastor. Aha. Yu kũu wĩanĩtwe, I mean, wasiwe no keana wĩ nĩ kanisanĩ. Okay. No anda ũendee nesa, wĩsĩ mũndũ no ũsiasya mũndũ, ũkethĩa mũndũ aendee o nesa. Ũkethĩa maybe ita vala umĩte na background yake ũndũ ĩthyaa. Yu wasomea Kiboro Primary School? Kuma class one nginya five. Aha. Yu vau katĩkatĩ wasyokea masyokea meana? Ai, naĩ mũĩ mũno. Naĩ mũĩ mũno, ndyasyokea. Aha. Ndyavĩtasya namba 5. Ya, wetha top five? Top five. Andũ lea kwĩtwa DJ Lebs. Aha. Aya, wathi wamina class kya nyanya? Namina class eight naminĩie sukulu ĩngĩ. Ikina ningĩ natia wathi Kiboro Primary? Yu ndyathi Kiboro. Aha. Kiboro yu tĩĩkala Mathare. Aha. Yu that time, ĩthe akwa aĩ assistant pastor wa Redeemed Gospel Church Mathare. Mother Church. Yeah, Mother kanisa ya mbee ya Redeemed. Yes, Mother Church. Aha. Kwoou ĩtekala vau, e pastor vau na athũkũmaa kambuni ya ũtuma yetawa KTM yaĩ. Wene vavethĩawa na NYS. NYS. Ĩĩ, vaa Thika Road. Yaĩ kũu nthĩnĩ, kwoou ethĩawa nĩ easy kũkĩlanĩlya ũlelũ akalika vau Bonde. Na yu wene bado eona ta assistant pastor church kĩu. Aha. Kwoou navika class five, that is 1999. Tamina five mzee avungũa church kĩu kyake kĩla we nĩ senior pastor, kũndũ kwĩtawa Zimmerman. Yu atw'ĩka no tĩthamaa, yu ĩndĩ tooka Zimmerman. Okay. Yu wa transfer kuma Kiboro? Nooka Roysambu Primary School. Roysambu Primary School. Roysambu Primary School nĩ waminie class kya nyanya? Nĩvo naminie eight. Okay. Na yu wamina standard eight, bwana Lebs, ye. Wakwatie marks meana ĩndĩ? Nĩkwĩa nye na ĩmwe navĩtie. No mbesa kwitũ syaetie thĩna. Nĩthĩwa yu ninye na present ya Ruto kũya nini Hague. Nĩwa ninye natwĩkie lawyer. Watwĩkie lawyer. Nakwatie three what? 370. 370. Out of 500. Out of 500. 370. 370 mwĩthukĩĩsya nĩ 370. Yes. Kwa 500. Ũyũ mũkua mwana atialĩtye around o 230. Ti 200, kwani, lakini andũ ma Kitui thĩna kyaũ? Andũ ti saa, ti kĩsomo. Amba kwĩthukĩĩsya. Kwani, shabiki witũ, shabiki witũ. Nĩ 130. Amba kwetela we, shabiki we, nũni confuse. Roba wakwatie cha sukulu. Amba kwetela, amba etela we, amba etela. Andũ na akwatie cha. Wĩsĩ mũndũ ũkwĩtwa Lebs, moka kũno Ilovi, matũmĩa calculator. Ithu kũya mũsyĩ twatalaa, watala sya, wĩsĩ ithu kũno kwitũ tũsyĩtaa sya, kũya kwitũ tũsyĩtaa sya. Mwatala ata? Kwa ĩmwe yĩtawa ata Kĩkamba? Kana tũtala tũmĩtĩ. Ekana na ti one. Sya mũndũ ũkwĩtwa, mũndũ ũkwĩtwa Twatalaa au. Mũndũ ũkwĩtwa Mondi. Ĩmwe yĩtawa Mondi. Ĩlĩ. Ana andũ ala masomeie Ilovi. No, andũ ma Ilovi, andũ ma Ilovi tafadhali. Lakini, andũ, inyuĩ mũsomete na eka ngũkũlye kũlyo. Wakwatie kyaũ KCPE? KCPE nakwatie, one kyaũ? Ai. Andũ ala twasomaa mo comments vau ĩtheo, no mwĩsĩ kĩla nakwatie. Ndikwenda ũweta vano, lakini wene comments vau ĩtheo. Nĩenda mũtavye Lebs nakwatie kyaũ. Lebs, by the way, naĩ namba 2. Pa. Hesabu, hesabu. Lebs ũmũnthĩ iwambĩĩa ũlika personal, na nyie ndiũkwatana na ũvoo wake. Yue, mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Lebs akwata 370. Na 373. 373. Kũu director wakwa eyambĩa inavĩtie hesabu. Kũu na atialĩtye marks 100, na kyaũ? 20. Na kyaũ? 27. Yes. Yes. Asu mo marks ila mũndũ ũkwĩtwa Lebs watialĩtye, ikenda akwate 500 out of 500. Mwana wa Ikawembe. Na Ikawembe. Eka tũmanye, auma primary school aendie va? Nĩwakwata 373. Wathi va? Ndiakwata 373. Ndia join, neetĩtwe school ĩva? Neetĩtwe school, Murang'a High School. Lakini yu wethĩa financial challenges kũu mũsyĩ. Kũyaĩ kĩndũ ĩsĩ mzee yu avingũa church kyake kũu Zimmerman wa resign job. Yu atw'ĩka ĩ, nĩwe na church. Na church ĩtekea sometimes ĩ stabilize. Na yu twethĩa tĩtegemeela nthembo. Yu wethĩa vai mbesa sya ũndũ wa sukulu isu nene. Yu mzee athi vandũ vetawa Kalama. Athi Kalama, Kalama ĩthaa va? Masakũ. Ũkamba wa Masakũ, okay. Athi angũlya sukulu vau yĩtawa ĩ, Kalama Secondary School. Yu mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Ũyũ watũtavya watwĩa, wamina sukulu class kya 8, wakwata marks 373. Nĩwaendie sukulu wĩtawa Kalawa. Kalama? Kalama Secondary. Kalama Secondary School. Kalama Secondary School, maisha ma Kalama mathi ata? Inyuĩ mwa strike ata itũ? Wĩsĩ, number one, yaĩ vandũ vaĩ remote mũno. Onakwa ndisomete kũndũ very remote, very. Nĩwĩsĩ nditala remote nĩsĩ Kĩtui. Nĩwĩsĩ ve vandũ naendete Kĩtui. Kyonthe. Nĩkĩsĩ kyonthe. Nĩnĩsĩ. Okay. Yu imaũndũ mao matethasya kũya sukulu. Imwa strike ya. Oneka na kũ strike. Yo yaĩ nini? Yaĩ mixed kana yaĩ boys? Yaĩ mixed. Kweli. Mbesa kũnenga story we ũmũnthĩ. Yu, ikyo kĩendeea vaya Kalama, Kalama Secondary School? Yu Kalama ĩ, nalika Kalama form one. Naĩka mũndũ, kwa ngũmantha visa ngũtũmĩa ũmwonie. Ala ũndũmĩa. Naĩka mũndũ kaĩ kanini mũno. Kakuvĩ, yani, kana kamũndũ kamosu? Kakuvĩ kamosu. In terms of size, I was the smallest in that school. Kwoou ĩ, nawe na school mixed, na yĩna day scholars. Kwoou matron, ona ĩla kĩw'ũ kya kũu kwa boys, ninyie natũmawa ĩlike dorm ya aka nĩke ata? Ndave kĩw'ũ nĩete imwana. Kwoou naĩ mũndũ waĩ mũnini mũno na ndyesĩ maũndũ maingĩ. Ndyesĩ maũndũ maingĩ. Na yu mwĩweze kuma kũno, ai, Lebs. Kai kũvũna, kana icha wĩndĩ. Wĩsĩ. Nĩ kwĩanĩwa. Iwĩanĩiwe. Sawa, no tũkĩte vau. Yu, wamina form 4 mwaka wĩva? Nĩnaminie Kalama. Na mbona nũsembetie story ĩĩ yakwa mũno? Ti kwĩthĩ ngwenda wĩndavye. Ve part ĩla ngwenda. Ndwamba ũngũlya, yu nasoma Kalama nginya form kyaũ? Ningĩ nĩsĩ wasomie mpaka form 4. Na ningĩ wĩ wandavya wambĩa waĩ mwana mũseo ĩ. Ĩndĩ kũ expect ya wĩthe wasomie Kalama mpaka wamina form 4. Ĩwolwe noka mixed school. Ĩ, woka mixed school. Maũndũ ma happen o vau, nakũnwa transfer. Ĩ, maũndũ ma asu ma happen. Andũ nasoreti kĩvĩndĩ kĩĩ. Yu ĩsĩ keka nũretete nĩ ũkũtavya syĩndũ mbingĩ. Syana mwĩkew'e. Yeah. Syana mwĩkew'e, mwĩkew'e. Syana ndikwenda mũkwĩw'a kĩla Lebs ũkũweta. Syana mbai ũvinga matũ vanini. Naethiwa kwa, ĩwĩsĩ yu time ĩĩ matron ũkũnĩ trust. Ngalika nginya ndomunĩ sya aka. Nambĩĩa ũmanya maũndũ ndesĩ. Ve mwĩĩtu ũngĩ waĩ form 4, ambenda mũno na nyie ndyaendwa ĩngĩ. Yu no wesie ũtuma ĩkũnwa na expelwa sukulu. Yu mwĩĩtu, wakomana mwĩĩtu wa form 4 na akwenda. In fact, I head girl. Yu saa isu akwenda wĩ form kyaũ? Form 1. Wĩ form 1 nake form 4. Na akwenda. Alafu kuma vau? Na yu tendana, nye wĩsĩ ũtaendwa ĩ. Wĩkanie ata nengĩ? Naku waĩ o myaka nini. Ĩvinda yu waĩ myaka yana? Ndwavikĩtie 10, ndwavikĩtie myaka 12. Ah, yeah, ii kwani na nalika high school. That is 2020, nalikile form 1. That is 2013. No. That is 2003. 2003 naĩ kĩndũ, 2097, naĩ kĩndũ 15 years. 15 years. Yu 15 years ndwaendwa. Lakini ũsu yu nĩ teenager na nĩ adolescence. Wakomana na mwĩĩtu na akwenda. E form 4 naku wĩ form 1. Na yu wendeka. Vyũ. Ngwĩsa kũtũmĩa visa. Naku wenda. Na visa yake ngwĩsa kũtũmĩa. Naku wenda. Na naenda mwĩĩtu ũsu. Na head girl, nye nĩ trusted matron. Yani wĩmaanisha mwesa ũvika vala ndakwenda ũweta? Kana mwĩavika kũu bado? Sisi ndo ingĩ nũnena mbee wa syana, but no ngũnenga ka scenario kala katumie lũnjwa sukulu ĩsu ĩ. There's a day, it was church kyaĩ compulsory CU. Na CU yendee ĩ, kĩla mũndũ aĩ kolinĩ kanisanĩ. Nginya mũthenya ũmwe nakilyĩ o, na wĩna head girl, ndũũkĩa kĩndũ. Yeah. Vai kĩndũ ũkĩa wĩna head girl vau, tiw'o? Kwoou yu vandũ va ũthi CU nĩ na head girl wakwa tatiwa kĩlasinĩ. Na ati in a compromising situation. Takilyĩ o ti compromising situation itũ ĩ. Nakĩtaiwa ndĩlĩsyanĩ principal asya, "Na mwamina ĩ, mbona ĩ ovisinĩ." Wa! Ndaĩ mũthenya wa kyumwa. Andũ me kanisanĩ. Andũ me kanisanĩ no nenyu mwĩ classroom. Mwendesye maũndũ menyu. Lakini maĩ ala maũndũ mathũku, but taĩ target yao nini. Na yu nye, na waĩ nĩ none mwalimu. Saa isu wĩ form 1? Nĩ form 1. Nĩ yu tavika form 2 first term. Nake nũndũ aĩ form 4, ndanauma ĩ? Kai wasyokeie nũndũ wa This time, thĩte yambĩa na aĩ form 3. Kwoou ĩkĩ kĩu happen nĩndĩ yu walika form 4. Oh, naku wĩ form 2. Nakwa nĩ form 2 first term. Wangwatia yu? Yeah, yeah. Yu takwa ta principal atũiwe. Nye ko naetela kũi kũmwona. Ndianũkie. Au kenũka ata na ndwĩsĩ ũndũ ũkwĩwa? Ndwĩsĩ principal wemwĩtĩa kyaũ ĩ? Nje ndianũkia nathi neya mami sukulu ĩsu. Ĩkwĩthwa ũndũ ũla weekaa ndwaĩ ũndũ mũseo. Na nathi neya mami ĩ, ndwĩsĩ no kwĩsa ĩlola kĩndũ kĩĩ, no na ũkengie but. Ona box, confess, ona ũmũnthĩ nenda umbũle. Ona box ndialatia. Nenda umbũle, nenda umbũle. Ona box. Nenda ũsyaĩĩsye kamera yaku. Ona box yakwa ndialatia. Nenda ũsyaĩĩsye kamera yaku. Umbũle vala ve mũsyai. Nũndũ no kwĩthoela. Nye naendie neya mami ĩ. Mam, sukulu ĩsu yĩna masatani ngũnangawa makovi ĩyo. Ngũnawa makovi vyũ. Ii. Wĩsĩ mam nĩ pastor. Ii, namba ũpothĩ wanewa. Ndũkathi asye, mam, ona box ĩsu. Wĩkĩaa ngũa kwa kyo kethĩa yotiwe yathi yaanĩkwa. Asye ona ndaumenda kwake. Na up to date ndiasyoka Kalava. Ona ĩsandũkũ na mattress ndialatia. Ndwalatia. Ũyu wakengie mũsyai. Na yu mwalimũ wa sukulu principal, ndakũnia mũsyai simũ wamanya kana yu wekie ũsemba wenũka. Na ndaasyoka kũcommunicate na mũsyai amũkũnia simũ amwĩa. But that time simũ siko kwaĩ masimũ. Na ethĩwa me mũndũ aĩ simũ aĩ tajiri mũno. Na yu ĩ, kuma vau yu mũsyai asyoka ĩngĩ akũtwaa va? Natwawa sukulu yĩtawa Kinyui Boys High School. Ki? Kinyui. Kinyui. Yu yĩ kwitũ mũsyĩ. Oh, ehe, ngalĩko ya Kangundo. Na kũu Tala. Kũu nĩvo nasoma. Kũu nĩvo yu syĩndũ ila ũngũlasya sya strike. Nambie ũlika oou. Nĩ o kamwana kanini. Yu walika wĩ form 2? Nalika nĩ form 2 second term. Ona ndiamina wiki ilĩ, strike yakũnwa kwavĩvw'a, tekĩwa gazetinĩ full page, front page. Yethaa ya mamwana ĩ kana yethaa mwana nthei? We. Yani wakomana na ũndũ ũtaakomana naw'o. Ala ũtũtavye kyaũ kyaendeeie mũthenya ũsu wa strike? Nye ndiũtavya, nye nakilile o nĩkomete nona dom yakwata mwaki. Dom ĩla wakomete kana ĩngĩ? Aya, ĩngĩ different. Na tauma ala atasemba. Yu waĩ na marafiki vaya kana wasembie ũendete kũ? Waĩ tayari ũkwatie marafiki vaya sukulu ya? Nenge na namindĩte mie hotelĩ. Oh, okay. Alafu nye everywhere I go, nĩtha nĩ mu influential. Nalikile sukulu ĩsu, namba ũthi church, ninye nathaũkaa keyboard. Nye, wĩsĩ vai mwana wa pastor ũtesĩ ũthaũka keyboard. Lakini ndio wĩsĩ kĩla kya kumya Kalama, Kalama wa secondary school. Ai, nenge, ndiendiwe, ndiendiwe. Na mwĩtu ũsu, akia Ngai, ona ũmũnthĩ ndiĩsĩ kũla waendie, ndiamwona. Mwinena. Ata. Ona ĩsyĩtwa yolile. But nĩ visa yake. Nĩ visa yake. Like, visa yero mbai ngũmũnenge kĩva. Ethĩwa nue. Ũmanthe Lebs. Comment vau. Ũmanthe Lebs. Ethĩwa nue. Ũmanthe Lebs. Iwanevevie na atwĩka pastor yu. Yu ĩ. Etawa Damaris Mutindi. Yeah. Sisya kamera wamũkethya Damaris kwanza. Nũndũ wa kwĩkio. Ndimũkethya nũndũ waku. Damaris Mutindi iwakethya Lebs. Ketheka. Iwale ũkũkethya lakini nyeina ũkethya on behalf of mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Yu wathi vaya sukulu. Mwa strike. Ta strike. Tasemba ta kwa announcewa gazetinĩ andũ masyoke. Tasyoka taendeea na maisha, ũvo wĩvo naminĩie. Na yu wathi mũsyĩ, ningĩ no indi wosa transfer watwawa sukulu ĩngĩ. Ayu kidogo kidogo, iwenũka mũsyĩ mwa strike. Mũsyai akwĩie ata? Na yu wĩsĩ nye tinye na strike ĩĩ na Kũu na strike lakini ningĩ ti sukulu. Mũsyai na understand, alafu that time kwaĩ na ĩla sukulu ĩĩ yavĩvya, next nĩ, next nĩ, kwoou nĩ kĩndũ ma expect ya. Kũu na mũsyai waku ve ũndũ weew'a, ndakũkũlya. Mweo mũsyoke sukulu. Watũngiwe nũũ? No mami. Wamwĩkĩa box. Ah, ndasi na sukulu na front page yetandĩkĩtwe ĩtĩvĩvisye sukulu kwoou wĩ wĩsĩ. Tasyoka kĩla mũndũ ekĩiwe ne ngili ne mũonza. Ongela ĩũlũ wa fee dom yakwe. Na maisha maendeea. Aya. Ivo waminĩie form 4. Yeah, ũu nĩvo naendeeie na B minus yakwa. Nĩmũtavise Lebs nĩ mwe. Yani Lebs aĩ kawembe. Nũndũ auma va, akuma vaya, wamĩta Kinyua. Kinyui Boys High School. Kinyui Boys High School. Avauma na B minus. We. Nyie ndikwenda ũmũtavya kĩla noosie, lakini Ngai tio mũseo. Tĩsĩ, tĩsĩ, tĩsĩ. Ngai mũseo. Ikakwaimbishe. Kuma vau wathi vayu. Kuma vau ĩ, ndikũtavisya vala vaya mũsyĩ ve thĩna. Kĩndũ mzee wona nĩke ĩ, ona nĩendeesye ĩla career yake. Ũtw'ĩke pastor? Aiye. Nakwĩie atumaa ngũa. Aandĩkĩtwe na aresign. Ĩĩ. Yu asya kĩndũ kĩnene nĩtonya ĩka no nĩtw'ĩke tailor, nũndũ nde na mbesa sya ũndũ wa college. Natata kũbishana, but wethĩiweza nathi o nakũna tailoring. Yu tailoring ĩno wamĩkũnĩa sukulu ĩva kana weekĩtwe wavundĩaswa ĩ mũndũ? Kenya kwake? Poly. Kenya Poly. Au Kenya Poly ti sukulu nene? Ti sukulu nene, but ti cheaper nũndũ ya serikali. Yu Kenya Poly wathi kwĩka tailoring? Myaka yana? Nakũnie mwaka kaĩ ona namina nene myei 6 anakola. Yu wakola kana wamina? Nakola. Wakola wĩvĩte fee, mũsyai aĩvĩte fee ya mina. Nawe waĩvĩte na tathĩ, nye kuma form 1 kũilũnganw'a ninye neethĩawa nĩ wa mbee, ona ndietelaa atĩtwe ĩsyĩtwa. Wethaa wĩsĩ wĩ list. Neethĩawa nĩsĩ nĩ listinĩ. Yu kũu wĩmaanisha ũkũka kuma Kenya Polytechnic. Vei mbesa sya mũsyai watia vau. Aiye, vei mbesa. Yu wamina Kenya Polytechnic. Ona nyie naendie asyo. Alafu uma vau wasyoka ĩngĩ wathi va yu? Yu nauma vau ĩ, ndiatw'ĩka hustler, ndiambĩĩa hustle Nairobi. Ve cousin yakwa respect ya mũno ĩtawa Reverend Joshua Katua wa Redeemed Gospel Church Umoja. Angwatĩa kĩvalũa vaya Kenya Pipeline. Naĩvawa silingi 300 a silingi 5. Kĩvalũa kya kyaũ? Ve, wĩsĩ kwa mauta ĩ, ve mauta ma, Kenya nĩ export ya mauta mũno. Malikaa Kenya alafu makaexportiwa to other countries. Kwoou mauta ala mekũexportiwa ĩ, maĩthĩawa me taxed, maendaa ũtaxiwa country ĩla meũlika. Kwoou ĩloli yapakiwa mauta asu mate taxed, ĩtonya ũdivert ĩ, ĩkatwawa vaa around ĩkekĩa o petrol station fulani. Kwoou ve ka additive nongelaa. Yu ka additive kau nongela ĩ, ve senior officials mathiũkaa petrol station-inĩ maithima mauta. Methĩwa mena ka additive kau memanya mauta asu ti taxed na petrol station ĩsu ndĩvungwe. Kwoou vai ĩloli yayuma vau, either ya export ndekĩte, na ĩwa ti ya export ngasaini. Okay. Kwoou ũsu wĩa nekaa. Yu vaya waĩvawa silingi 300 ma na silingi 5 per day. 300 ma silingi 5. Na nũkwona wethaa mbesa nũndũ mwisho wa mwei tyo wethaa tũkili twaku 10 na kĩndũ. Na yu sitaĩvawa kĩla mũthenya. We? Taĩvawa weekly, weekly, weekly. Oh, kĩla wiki. Kĩla wiki nĩ around ngili siana ata? Ngili 300, wese 300 kwa 6 days. Nĩ mbesa siana? Nĩ around 1800. Eh? Na tũkũna five. Tũkũne five? Nũndũ Saturday na Sunday tyaendaa. O, mũyathũkũmaa Saturday na Sunday. Kwoou ĩsu nĩ 1500. Na kũna, nakwataa kĩndũ vakuvĩ ivika 1600. Yu 1600 ĩno ĩ, nĩsyo watũmĩaa kũĩva nyũmba? Ĩvinda yĩu wekalaa wĩ weka kana wekalaa na asyai bado? Yu ĩ, ve cousin wakwa ũngĩ wasomete mũno, wĩtawa Siox, etawa Mũtũnga. Ekalaa vau Doni. Kwoou nĩekalaa nake. Okay. Na wĩthĩa ndũkũĩva nyũmba? Ndikwĩva nyũmba, na kuma vau Doni, no nĩ decide kũwalk kũi wĩanĩ. But yu nookie ĩ, yu wene vaa no nginya kĩla ĩloli nĩ sign yuma. Yu wethĩa mena haraka menda ũsemba moke. Kwoou wethĩa kenda mũndũ ĩmũkalatĩle ĩ, ng'ino ve mũndũ ũkũngimwa 200. Wethĩa kwa mũthenya, per week nombanasya mbesa ikavika vakuvĩ ngili mbao, tũ 200, tũ 50, tũ 300 per week. Ũnetwe na ũme asu isu sya nini, sya mũlengo. Kũthoewa chai. Kĩu ti chai wathoewa. Kwoou waĩka kũĩvwa. Kwoou naĩ mbesa. Waĩka kũĩvwa. Naĩ mbesa ta kĩndũ kĩngĩ. Na u mbesa isu syatuma nĩlika ũlevinĩ. Nye nambĩĩa, we navunga wĩa Friday, saa 11. Ndambĩĩa club vau. Ngasyoka Monday ndiũka ũlika wĩanĩ w'o ngũ. Nũndũ nĩ mwana mũnini, na nĩ export tũmbesa mbingĩ. Ndũkatheke, ndũseũvya ngili 100 na one month. Ĩĩ. Ona ĩla 300 na ndyosaa. Yaani we, Iwe alika ũlevinĩ na wĩ mwana wa pastor. Ĩkyo kyatumie ũlika ũlevinĩ na wĩ mwana wa pastor? Peer pressure, alafu when you exposed, wona yu ta ũmũnthĩ ũkasinda lottery milioni ta 300. Wĩsĩ waĩle tamba ũthi ũkekwa counseling. Nĩ ũchizi, nĩ ũchizi. Nĩ mwana mũnini, ndyakwata, ndiũkandĩkwa vau, ndyaĩ nakwata ngili ya kũu. Nũndũ nye sukulu ona pocket money nanengawa 70 nĩ mzee. 70 shillings. Silingi 70? Ĩĩ. Yu walika ũlevinĩ. Hai. We. Ve kĩndũ nũlio nĩ ũkũtavya nĩ vaya kĩnyũi na kalama ĩ. Ndyaũtavya ngũthaũka keyboard. Ndũnandavya. Ndyakwĩa nathaũkaa keyboard church. Naũtavya naku. Nĩwĩndavisye? Ndĩko kundĩte kĩndũ ũmũnthĩ. Ndi vandũ. Ngewa yaku ĩna mũyo mũno mpaka nĩkalisye ũtuma akili yakwa ĩvũa bwana. Iwe nathaũkaa keyboard. Na ndithaũka keyboard ĩ, na manage kwĩkĩwa entertainment prefect. Nũndũ naĩ mũndũ wa wathinĩ. Nyie kũya movie yauma nzaũ, nyie ngũmekĩa TV-nĩ. Vathi syoka nzaũ nĩ na DVD, VCD. Kwaĩ VCD methĩa tu na ti DVD ilĩ. Ĩmwe vaya ĩngĩ vaya. Nĩ kũmathaũkĩa ngoma vau kwa nini, ũnagain ĩla interest. Vau ĩvo nagain interest yakwa ya kũ DJ. Yu nĩ vaa Pipeline wĩsĩ nĩ exposed to mbesa. Yeah. Na ĩla knowledge yakwa nini nĩ nayo ĩ, nambĩĩa ũlikanga clubs kũ DJ. Yu, saisu, waĩ wasomeiwe ũvoo wa DJ? Ndwasomeiwe ũvoo wa DJ? Nookie ũsomea baadaye, but mĩthenya ĩsu natũmĩaa knowledge ĩla wathi ũ no ũlikane no ou for fun. Yu, wathaũka ilavu isu wathi ũthaũka ilavunĩ, wathaũka, watũmĩaa ĩla machine yo, DVD. Yani, watũmĩaa DVD? Kwani niko club serious? Ũnũke club kĩva? O tũ twa mtaa, tũ Wines and Spirits. Oh, aha. Ngatulia vau nakwatie my interest ya nini ya DJing. Yu ĩ, wĩona kũnaa vaa Kenya Pipeline. Naamũkie kwakya kũmwe nĩendete wĩanĩ. Ndisevĩte ona silingi ona ĩmwe, nĩnyusaa mbesa syonthe. Nathi neewa, ũmũnthĩ w'o mũthenya waku wa mwiso kũthũkũma vaa, nakũlya ĩkĩ? Neewa, yaĩ Monday ngũlilikana, ve mũ South Africa ũnookie vaa weekend, na install machine ĩkũkũna wĩa ũla ũkũna, yu ĩkakũna automatic. Nũndũ nĩw'o naaisye wĩa. Na waĩvwa mbesa syaku? Ĩĩ, nanengwa mbesa syakwa. We. Alafu, namba ũlika into depression. Number one, ndwasevĩte mbesa. Ndyasevĩte, na nĩlikile lifestyle ĩngĩ ya kwĩkala na andũ mena mbesa na kũnywa, na ndyĩsa sustain lifestyle ĩsu. Andũ membĩa, "Cheki Lebs, leo tuende Nax." Ĩvinda yĩu waĩ wakwatie ĩsyĩtwa kĩu ya Lebs? Na naĩkwatie. Waĩkwatangie ata? Nĩmaanisha ata ĩsyĩtwa yĩu ya Lebs yo? Ndyĩtawa Caleb, ndwĩjazie. Ĩ Caleb. Na pimpi yo ĩsyĩtwa Caleb nongela words imwe na na reduce ingĩ. Ũkwona waimwe. Ĩndĩ. But nye nenengie ĩsyĩtwa yĩu. Pe jamaa ũ chairman wa Prisk currently etawa Ephantus Safari. Yu nĩo vaa high school tavinga, naĩ group nĩ sya youth sya mtaa. Kũve group ta Youth Ready for Christ. Ta organize ya ma concert. Na huyu jamaa ũsu asiambia, "Si una concert syonthe, yani mtaani nye naĩ DJ kw'onthe." Eh? Asa isu we mix na VCD. Na VCD. Ambia, "Caleb, sio ni DJ, si ujipatie jina poa ya DJ." Ambia, "Gani nitafutie?" Lebs, from the word Caleb. Na tambia ũthio nayo. Oh. Na mo stick. Haya. Yu ĩ, wa survive ata maũndũ asu ma depression, wamina school? I mean, waũngamw'a wĩanĩ vaya ĩ, wa survive ata? Yaĩ very bad. Yaĩ very bad, yaĩ very serious. Nũndũ nekalaa nyũmba, ngeloela Nigerian movies the whole day, Ndeĩka kĩndũ nĩ nyũmba for like hata 3 months. Mama nwa nakwa andũ nja. Asya nyie nenda thiĩ ũmanthe kũla wĩkala wĩ mũndũ mũnene. Nathamĩa kwa jamaa ũsu anengie syĩtwa. Bado depression ĩsu yaendeea ũnongwata nũndũ ndiumala nyũmba, netinda vo. Ona ndyĩsĩ, ona naĩ simũ ndyĩsĩ. Then one day ve auntie yakwa ũtwaĩtwe nĩ brother ya my mom etawa Regina. Ooka mũsyĩ na neetwa. Vala nakomaa na vala mamwĩkalaa vayaĩ vaasa. Na yu neetwa ambĩa, vena pastor town ĩ ũkũmantha mũndũ wa keyboard. Na nenda wĩ ũkathaũke keyboard. Na wangeva mbesa syana 500 nalea. Ũsu bado ndinesa accept ĩ. Nĩlose ĩla job. Eh? Ndinesa accept pyũ. Ona navika, nakila syĩtembete, nona Shell ngambonga mavu ngamĩsyaĩsya, nũndũ naĩ kwa depot ya Shell. Nao auntie ũsu akwa a insist nakwa mũno na a persist. Na esongua andũ a church. Na nambĩa ũthaũkĩa mzee ũsu keyboard, etawa Apostle Tony Kitili. Nĩ wana kũu kwenyu wa Kitui. Nau nambĩa ũthaũka keyboard. Nambĩa ũrecover nũndũ naendaa church daily. Daily nanengawa 500, 200, Sunday ndinengwa 500. And that's it. Nũndũ ũthaũka keyboard. Na yu, waĩ waekie ũnywa? Kaa kũnywa ikwathelie. Mbesa sya ũnywa syuma va? Syĩvo syo. Lakini wĩsĩ nĩw'aa ve loki, ũkĩ wĩthaa we 10. Nekalaa nyũmba, ndiaumalaa. Aya. Na yu, mũndũ ũkwĩtwa Lebs, wesi ũvanga ata ũthi ũsome ũvoo wa DJ? Yue. This is it, how it happens. Ndiva church kwa Kitili. Ndithaũka keyboard. Yeah. Pastor ũsu wambenda mũno. Ewe, natw'ĩka no ta inyie PA wake. Yu wethĩa vandũ vonthe ũkũi ndandia. Ewe. Yeah. Yu tĩ vau church, voka jamaa ũngĩ, etawa ata jamaa ũsu, etawa Bena. A organized event yetawa Miss Fabulous Kenya. Na ũ oka, ndiakwĩa naĩ kamũndũ kanini, ana invite nga model, nekĩa kanyasa kakwa kaĩ ka combat, nathi na model. Ũ na model first time kwona DJ machine ĩla nene, namyonie event-inĩ ĩsu na DJ wetawa DJ One. Na na get interest nene mũno. Nitha namũ approach namwĩa, "Ebu, ngona ũndũ ũkwĩkania." Ii, yani vamba namwĩa nyie nenda ũmanya kĩndũ kĩĩ. Aĩ mũndũ mũseo. Amea ngũvundisya. Tamina event, namũmantha simũ. Ambĩa, "Yu nenda ĩ, ũkae kwakwa kĩla mũthenya saa 2." Tũkasoma 2 hours. Ambundisye mana ndandĩvisye ona silingi. Wow. Saa isu nekala va Kasarani. Wekala Kasarani? Kwa mam. Kũu bado wekalaa ona asyai maku? Ĩĩ, si mbesa syaie. Na yu naumaa vau, jamaa ũsu nake ekalaa Ngong Road. Una imagine, yu naamũka 6:15, ngai ngalĩsa ngalĩ ya mwaki vaya Mwĩki. Ngalika town. Kuma town ngosa ngalĩ ya Mbau. Nginya Ngong Road. Saa 2 nĩ vau ngasoma for 3 months. Namina classes ndisyoka church town. And that's how it went. We, ĩ kweli, ĩtwew'a wĩna story ĩmwe very inspiring. Na yu mũndũ ũkwĩtwa Lebs, wasoma wamina ũvoo wa DJ. Na ũkwata wĩa? Yue, nye nĩ think ya fast mũno. Ũ jamaa ũũ wambundisya, nona wambundisya nĩna skill. Nake we ena equipment, na ndena kyaũ kũina wĩa. Saa isu nĩ gospel DJ, nakwa nĩ mũndũ wa kanisa. Naye jamaa ũũ ĩ, tĩke ũu tĩvingũe unit ya DJ. Etawa DJ One, namũkũlya eta, asya tĩmĩte One Entertainment. Na tĩambĩa push. Na tambĩa One Entertainment na ta push. Andũ ta Kentha DJ ũthaũkaa Rauka. Amina high school oka atũjoin. Avundĩw'a. Kwoka ũngĩ wetawa DJ Kachops. Atwĩka, yu tambĩa ũtwĩka cartel ya gospel. Events syonthe sya gospel syĩ vau. Kwoou wĩmaanisha ma DJ aingĩ twonaa katika mixes ino sya gospel. Mesĩlĩte mokonĩ maitũ. Mesĩlĩte mokonĩ menyu. Wow. Wow. Atambĩa unit yu yavika vandũ ĩ. Wĩsĩ ve vandũ ũvikaa ũkona ĩwa no wĩke kĩndũ kyaku wĩ weka. Nĩ jamaa ũũ nĩ feel nĩenda explore more. Na ũu tĩkusanĩtye nenyu ĩ. Ve risk ndesa take. Ĩwe, nyie nenda ũne release, na nĩ release. Navungũa kampuni yakwa yetawa Active Concepts. Nambĩĩa kwĩka events. Ve event navangaa monthly. O vau church kyola mzee yetawa The Overflow Worship Experience na concert. Then the yu pastor wakwa aĩ na kĩvĩndĩ, tyo nĩwete radio na TV ĩngĩ? Ĩĩ, no wete, no wete. Aĩ na kĩvĩndĩ Biblia Husema Broadcasting. Na no ũlilikana nĩ PA. Yeah. Kũu no nginya ĩmũtwae vau. Rĩu namũtwaa vau ĩ, ngona ma presenters asu mwena ũmwe anengwa na exclusive ya Saturday. Nathi Saturday namũtwaa Biblia Husema next ve Truth FM. Nĩ kambuni ũmwe. Nona DJ vau ndathaũka. Nakwata ĩla interest ya radio. Na naya mzee, ngũlilye andũ asu mambĩa ĩ, no ambĩsye kĩvĩndĩ vaa, but ndakoke live aseũvasya mixes akatũma. Na nambĩa ũseũvya mixes natũma. The first natũma Saturday kĩvĩndĩ kyetawa Gospel Vibes. Na kuna one week mafans makũna simũ masya DJ ũsu tenda w'o ũndũ ũneenaa aetwe live. Na ũu nĩw'o nakwatie my first job as a radio DJ. Station ĩvo? Truth FM. Makwĩva mbesa syana? Na nathũkũmaa for free. Wathũkũmaa free, ndwaĩvawa silingi ona ĩmwe? Na yu ngũkũlye bwana wa But vau nĩvo yu brand yakwa Lebs. Andũ mamanyie nũndũ Truth FM, they're the biggest, one of the biggest gospel radio stations. Na yu wethĩa ĩ, nĩw'o ngũthũkũma for free, na wĩsĩ andũ mambĩa ũmanya. Yeah, nambĩa ĩtwa maarusi, nambĩa ĩtwa chao, wethĩa ndiawa ĩ mbesa. Na yu ĩvinda yĩno watethasya maũndũ asu ĩ, waĩ a kĩveti? Bado ndwatwaanĩte? Bado ndiatwaanĩte. That was 2012. Natwanie an year later. Okay. After mbesa syalika? After nambĩa ũtw'ĩka ũka famous, chao, chao, chao. Okay. Kĩveti kyaku kĩtawa ata? Amba ũkethya. Tuendee, amba ũkethya kĩveti kyaku. Nye tinye ngwĩkali, tinye ngwenda. Wenda matavia sita ma Instagram. Tavya mafans. Director, nĩ vaa wĩtawa Mũlinge Collins. Etelete wete sitwa ivaya DM Instagram. Mũkethie, mũkethie ndi. Nye by the way natwaie Mwĩkũyũ, etawa Julia. Julie. Pa Instagram, yo mũfollow etawa Julie wa Lebs. Julie wa Lebs. Lakini ndamanyie Kĩkamba. Igwĩse Kĩkamba. Kwĩw'a. Julie wa Lebs, iwakethie Lebs. Tiu. Aha. Ũsu we mwaka wĩva watwanie? 2013. 2013, eh? Of course, watwanie through harusi. Ai. By the way, story yakwa ya Mũndũ wa kanisa ũkatwana, ũkalea ũtwana. By the way, na harusi. Story yakwa ya kũkotwana nĩ ĩngĩ, nĩ ũtavya ĩtheka mũno mũno. Nĩwĩsĩ, ithuĩ ta mafans. Ona ngamba kũtavya ũndũ nakomania kĩveti kĩu wĩtheka ũkũ. Ithuĩ ta mafans. Twĩthaa twĩsĩ mũndũ wa kanisa enda ũtwana, aile ũtwana na harusi. Ũne kĩu. Ve kelĩtu nendete mũno. Na late, may her soul rest in peace. Kana kakwie last year. Pole. Kaĩ Kamũmerũ. Na yu wĩsĩ, Panda nambolika Truth FM, na nĩkadĩtĩte close to 4 years. Na kaĩ mbesa, mĩio kaĩyo. Kamũmeru. Ũmwe ũmwe tathi kwoo, kaĩ kakambĩkĩa kyaũ, introduction kũla kwĩ asyai. Asyai masya mo menda mũndũ wĩna payslip. Manya mekwenda ma DJ taku. Menda mũndũ wĩna payslip. Ũndũ kathũkũma wĩa mo? Kaĩ auditor. Oh. Kĩndũ kĩu kyambũaie ngoo, na yu tasyoka Ilovi nakakũlya, "Yu, tyo yu ũndũ ĩthe akũĩsya?" Akambĩa, "Ĩ, tyo nginya ngamwobei." Yani kyambũaie ngoo mũno, na nona na waste 3 years in a relationship, na mũndũ ũsu nde value kĩu. Yeah, yeah. Na nasya, the next relationship ngũlika, ndi waste time ĩngĩ. Tatianĩie na kelĩtu kau July, birthday yakwa yaĩ July 1st. Tateni yako, tiatiana birthday tatiania tamba ũsyokeanĩa. Paa kĩndũ September, nĩvo tatianie. Na nasya yu, ona kakoka kyaũ, ona kakanthoea ndeke ndisyoka. Nũndũ yaĩ humiliating na mental torture. Yeah. Na ndwĩ kĩndũ kekũmisandũla ũndũ wenda. Na we mũthenya kambĩie nothĩte syĩndũ kwako. Syĩndũ sya mũthemba mo? Ma certificate. Unga, "Certificate zangu umepeleka wapi? Ndakuitia police," naye mũndũ ũndĩtĩte 3 years. Nasya relationship ngũlika next, ndi waste time. Ndiakũtavya neka events. Yeah. Event ĩsu ya overflow ĩ. Nye wĩsĩ ndiambĩa kũ DJ tatũmĩaa ma CD. Takua bags sya ma CD ũke kũu. Wethĩa eva introduce one nĩ yĩ yĩtawa Serato, ũkũ DJ na laptop. Nye ndia laptop. Yeah. Navoya DJ ũngĩ mũnene laptop yake. Na ĩnayo event. Na laptop yokwa yothĩwa vau event. Ũla jamaa andũ avaya Kamukunji police station navingĩwa. Nekala mĩthenya ĩlĩ. Nenda ũkũtavya ũndũ namitiie kĩveti kyakwa. Story ĩĩ ĩlidĩte vau ndũkona ta ĩlusĩie touch. Na yu nekala mĩthenya ĩlĩ vau ĩ, ũla jamaa andekea nauma. Na yu nakilye o nauma oou, ona ndiamina 1 hour, nakũnĩwa simũ ĩ DJ Mo. "Eh, Lebs, uko wapi?" Namwĩa, "Eh, niko hata hapa town nafanya shughuli one two one two. Kuna event nilikuwa nimeitwa na siwezi make. Nataka tu uende unishughulikie, hata nitakulipa nini nini." Namwĩa, "Sawa, event iko." Imagine uma jela na ngwĩtwa event wĩthwa yaĩ Friday. O mũthenya ũsu no weetiwe event. Ambia, "Iko hapo Tumaini House town. Ndapatia huyo dem namba yako, akupigie mlink up." Nakũnwa wĩsĩ nĩ ũla ũkũngũnĩa. Ti Julie. Julie wane wa namba yaku aũkũnĩa. Na angũnĩa. Na nathi event na nakũna na yathela. Na yu wethĩa ve visa nakũnie ya simũ. Julie ambĩa ĩmũtũmĩa, namwĩa yes. Nye namwĩa yes, ndiendaa ĩ. Ĩsu bado nionela heartbreak. Yeah, yeah. Ndinesovoa. Na tena nauma jela, ndiendaa ĩ ona kũmũkatia kana kyaũ. Ve jamaa wakwa nethĩa nake vau ofisinĩ wa ofisi mũno. Wona ĩ, jamaa ũũ nĩngũmũetea kyaũ? Nyama. Yeah. Etawa Tony. Naeta Julie oka vau, namũnenga visa syake, namũconnect na Tony. Na mũthenya ũmwe, after like 3 days, Julie okĩte, ewĩsĩ wambĩĩa ũtw'ĩka o regular visitor, okĩte o kũtwona vau ĩ. Ambĩthĩa nĩilyĩ vandũ vau konanĩ. Nĩna stress. Angũlya kyaũ kĩendee, namũtavya. Ani encourage, nginya ambothea. Na amina ũthi nakũnĩa Tony namwĩa, "Kelĩtu kau ngũnengie kanako, kĩu nĩkyo kĩveti kyakwa." Wow. Amina ũkũvoya ũu mwataanĩsya, wakũnĩa jamaa ũsu amwĩu. Eh, namwĩa, "Kĩu nĩkyo kĩveti kyakwa." Ambĩa, "Wacha ujinga, na nilikuwa nishaanza sijui kumarinate," ni namwĩa, "Nĩngũũtemanga." Nĩngwĩw'ĩte vau. Ĩĩ, na nye nalikya kelĩtu box. Vau ti kĩndũ, ti ũneena September. Yeah. Kĩndũ November, vau nakalikya box. December e kadem kakwa, January kenevu. Ũsembanĩtye ũsembania. January kenevu. Na ndwathi mũsyĩ. Ndwathi kwoo. And then konathi kwoo, saisu kayo kwoo. Kwaĩ nosete. Na nye kena kakambĩa kenevu namĩa, wĩ nevu nĩ sawa. Ethe andũ mana. Naye ũla mũndũ wakwa etawa Tony, ti andũ ae. Na tavanga na namantha mbesa sya shopping, yu saisu kasyĩtwa kashikĩte na show nene. Kũu nĩ na tũvesa. Tony kũla kwakya, ew'a nĩkĩanie vu na ngwĩtwa ĩ mũsyai. And you missing. Waendie weka? Nandie nĩ weka. Athi nathi mzee ambĩa, yu tondũ ĩkĩapenĩie, we wenda ata? Amenye nendete mwĩĩtu waku, na ndiĩsa ũruka ĩvu yakwa. Asya, nĩ sawa, weethĩwa ready ũka. Na ũu wakwatie kĩveti. Na nathi namũtia ku, tineyũmbania. Ndiaendie o mũsyĩ, anamina mĩthenya ĩlĩ namũkũnĩa Julie namũkũlya ĩ, ĩthe yaku ambĩie nũke ĩ. Yu natũma ĩthe yakwa kũu ũkomũtavya kyaũ? Waĩ kũu ĩ, fanye fanye wĩvithe ũke. Teka, na kevitha koka tekala after one month. O mũtũmĩa fare? Eh? After one month natũma asyai mai makasye mwĩĩtu woo e kwitũ. Tũngũkũlya ĩ, ĩla wamwĩie ĩvithe ĩ, wamũtũmĩie fare? Kaĩ mbesa. Kũona ndwatũma fare. Mashabiki tu amũkwĩwa mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Eh? In fact, tĩambĩo date, wĩsĩ ndiakũtavya naĩ nola mwĩĩtu ena mbesa. Kwoou most of the time nekalaa kwake, aĩ na two bedroom Gumba Estate. Wĩ time ano ndinaĩ namba ũsyoka kwa mami. Na Julia ndaĩ mũtwae kwakwa. Naona kamũndũ kaa ti ta kena mbesa, okia mbete 11,000 ambĩa thi ũmanthe nyũmba wĩkale. Ume kwa mũsyai. Kwa wĩsĩ nĩva ndimũkũnaa ũkono u. Lakini oi vaethĩa mũndũ ũyu, mũndũ ũũ ti ta wĩ nyũmba. 11,000. Nĩwĩsĩ ũmũtũngĩa mbesa syake. Ona ambĩtasya nginya ũmũnthĩ. Mbesa isu ithe ta mashabiki. Twenda Julie atũngĩwe mbesa syake. Ona ũmũnthĩ no mbĩtasya. Isu twĩ campaign mpaka tũ make sure ĩwatũngĩwa mbesa syake. Natambĩa maisha. Na no kaĩthĩa ĩ, you can marry a wife or a knife. Wone nĩ na mwĩĩtu ũngĩ ũsu wa nakũu Meru. Ndyaĩ kĩndũ thĩna. We try this, it doesn't work. But ĩla nakwatie Julie maishanĩ makwa, kĩla kĩndũ kyambĩĩa work out. Maisha maendie nesa. Up to date. Na yu wesie ũsyokela kanisanĩ va? Watw'ĩka mũndũ wa kanisa. Watw'ĩka mũndũ wa kanisa vyũ. Nũndũ nyie nakwona katika social media, nakwona katika streets, nĩmanyaa wĩ mũndũ wa kanisa. Yu wesie ũlikĩla va kanisanĩ wakwata vyũ weethĩa? Kwani koola ena ũtavya Auntie Regina mbosa ngatũtwae, ngathaũke keyboard church. Ningĩ we kalĩ, ningĩ wĩsĩ wakomana na Julie. Na weka ũndũ weka. Ũvau wa backslide vanini. Lakini wĩsĩ, ĩla ngũtavya na Bible yasisya ĩ, we have all sinned and fallen short of the glory of God. Yes. Mũndũ ũkwĩtwa Lebs va etetete kwĩtetea. Mashabiki. Listen. Wamina ĩka nue ũthi vayo ũmanye kĩla ũweta na Ngai waku. Mũsyokeanĩe. Na mwasyokeanĩa Ngai. Na tasyokeanĩa Ngai. That was in 20, yu January ũkwata ĩw'ĩ 2013. January. October nakwata first born. Na maisha maendeea. Yu ndiũkũkwata, nĩw'o wĩw'aa, whoever finds a wife finds a good thing. Wena yu nĩ vau Truth FM, twalũsi kĩla weekend, ndiaka gig, ndiaka lũsi, kũu nĩ na tũveso, nĩwa ti mbingĩ. After kwata first born, yalipũka ma events manene na events ngwĩvwa 80,000. Maisha mambĩĩa ũsova. Nooka nauma Truth FM nathi Aviation TV. Nauma Aviation TV nooka Hope. Hope Media, Hope Media nathũkũma for 5 years. Vau nĩ mũsalanĩ. After Hope Media, vo nekalile noona ĩ, nĩna calling ya ũtavany'a through what I do. Na nĩ vaya Hope andũ melwela aingĩ na andũ atangĩĩe. Na resign job. Nasya nyie nenda Ngai anenge station ya secular, vala ndonya ũthi ũtavany'a injili kwa andũ matesĩ Ngai, manakwate Ngai. Na na resign job Hope. Natw'ĩka DJ wa events. Ndyamina myei ĩlĩ, rafiki yakwa etawa Lasino ona ndangũnĩa video call, ĩwĩsĩ na upload ya mixes i YouTube. Nakũlya, ĩndĩ kwani kongwatie strike? Ũkũngũnĩa. Alasino ũla ũmwe wa company ĩno ĩtawa Ngoma? Ũsu wa Ngoma. Noosa. Noosa nona mdosi wake vau. Lebs, nataka ukuje unione. Mdosi wake wĩ va? Wĩsĩ ndendaa wetwa. Na kona yo weta mdosi. Weta mdosi ko naĩ ningĩ. Ona mdosi wa kũnenga wĩa. Lakini ko endete amanyĩke kana we mdosi wa Triple P. Oh, weta mdosi wakwa. Kana mdosi wakwa. Mdosi ndendete wetwa. Mdosi ambĩa, "Lebs, nenda ũke ũnĩ, ve kĩndũ ngwenda tĩke." Aivu ambĩa, "Sisya, nenda TV ĩthaũkwe gospel kwakya, nanengwa mandate ĩsu." Na that is where I am up to today. Wow. Yu mũndũ ũkwĩtwa Lebs, walika katika industry ĩno ya u-DJ, walika katika industry ĩno ya entertainment, nĩ challenges syĩva ũkomana nasyo? Number one, aka. Nĩ maingĩ. Ĩkĩna imatangĩe naku. We. Alafu kwanza, mona wĩna kasyĩtwa kanini, na wĩ family man, yu monaa me safe. Ũkwĩthĩa masembete ũsemba. Masembete ũsemba. The good thing nĩ the, nĩ busy nũndũ nĩna, I think Triple P ninyie nĩna hours mbingĩ on air, nĩna almost 14 hours. Kwoou yani kũkwata ona time isu sya free time. Free time syĩvo. Ndikwata. Yani nye ndindaa ovisinĩ. Ovisinĩ kuma kwakya nginya wĩoo. Okay. Alafu hiyo ĩsĩ bado nina mwanabiashara, nĩ biashara ingĩ navungũie. Ndiakuye naĩ active. Noka nakomana na mũtu atavungwa Uplift, tena studio, tena DJ Academy. Okay. Na ũnoka nakomana bado na jamaa ũngĩ wĩtawa Larry. Rafiki yakwa. Wĩna staff yetu ena ngovia nĩkĩte. Larry Post. Larry Post. Nĩ company ya kyaũ? Nĩ company ya kũnini ti deliver. Wene tondũ kũdeliver syĩndũ. Wene uwe wambata kũu stairs-inĩ ũkĩte vaa. By the way, nĩw'o ofisi witũ wa Larry Post. Yeah. Vandũ wolwa ĩnyanya kana kĩtũngũũ, tena app ũ request tu. Wa request, ũkaĩva vau app-inĩ ũkaetewe manyanya nyũmba. Larry Pops. Yu kũu, wĩ katika, kweli wĩ mũndũ wa biashara. Wambĩa wĩna DJ Academy, wĩna studio, nĩna TV shows. Wĩna TV shows. Na bado nĩngwete ĩka music wĩna Larry Pops. Na Larry Pops bado twĩ avo. Hai, na wĩna mbesa. Wĩna mbesa. Mbesa sio. Ũyoneka corona ĩndĩ na kũ affect mũno, eh. Corona ĩna affectĩte kĩla mũndũ. Thu wa deliver syĩndũ i nyũmba, ũkaĩva, na ithyĩ tũyĩva suppliers. Wow. Kũu mbesa mbingĩ. But yu ti flow ya mbesa iko. Yu ti around Mirema. Yu tenda tashika Mirema, ti move to another area. Okay. By in the next 2 years, tĩthĩwa countrywide. We. By God's grace. Ngwona ũendee nesa. Ngwona ũendee nesa mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Na yu, Lebs, wĩ watũtavya watwĩa challenges mbingĩ ũkoma nasyo nĩ aka, aka. Finances. Mbesa. No, mbesa saa ingĩ wĩthĩaa no invest iye mũno, na si take time itanesa ũsyoka. Na yu, ve kĩndũ kĩngĩ? Ve na challenge ĩngĩ? For now, nye isu syĩ nzemba. Okay. Oh. But akati challenge nĩ so handle. Okay. Kave mũndũ ĩkĩveti kyana kĩtakwa. Ona kĩveti kyakwa. Ndevo. Ndimwĩkĩĩa visa. Tio tũthi ũmũmanza. Mashabiki. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Lebs, o twendee no minũkĩlĩlya. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha e vaya, shabiki waku, kana shabiki waitũ. Ũtonya kwĩtha ena talent, tesua yayo. Lakini ndena mbesa. Ndesĩ atonya kwambĩĩsya va. Mũndũ ũsu ũtonya mũtavya ata? Vai mũndũ ũte mbesa. Ai. Vai mũndũ ũte mbesa. Eh? Wĩmaanisha ata? Labda mũndũ wa ndũka we ũte mbesa nũndũ nde na akili. Ewa mũndũ ũsu ena simũ, ndaewa mbesa. Simũ ĩsu ndeũload airtime daily. So vai mũndũ ũte mbesa. Kĩla kĩndũ kĩvo ĩ, Ekĩe bidii nini. It will work out. Shabiki sitũ tyo mũkwĩw'a. Shabiki ma Ekai Tũneene na mashabiki ma DJ Lebs. Ngwataa simũ isu mbingĩ. Ndina mbesa na mũndũ ta isu ũtũmĩte WhatsApp, yamba ũkũlya umya bundles va. Eh? Sio kũtũmĩa. Labda ndatũmĩa ila wifi ya nini ya kuno Ilovi. Wamia simũ ĩna WhatsApp va. Simũ ĩna WhatsApp cheap nĩ 15,000. Wasya ta ndwĩ na mbesa. Ũkombĩa ĩ, nĩ na 5,000, ndina ingĩ nenda ũndethye. Vau nĩtĩw'ana, lakini ndũkoke ũmbĩe ndwĩ na mbesa. Shabiki tyo mwĩw'a. Tinye ngũweta. Nĩ mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Lebs ũmũnthĩ aendee no mũnenga advice. Nĩ kwĩtha nũmwendete pyũ, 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 pyũ. Nũmwendete. Yu ĩ, tuendee ona minũkĩlĩlya. Ĩvinda ĩno ya corona, ĩla ĩnokie, weethĩa nĩ affect asanii aingĩ pyũ. Na inĩsĩ wĩ katika industry ĩno ya entertainment, nũkomanaa mũno na asanii. Asanii ũtonya ũmatavya ata? Ala methĩĩtwe maybe mate na mbesa, mena depression, syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũtonya ũmatavya ata? Number one, nĩenda ũma advice. Nĩthĩĩtwe ndi study industry mũno, kwanza ii sya nza. Ngethĩa asanii aingĩ ma nza maiseũvasya mbesa na muziki. Muziki ũkĩtaa ũmanenga fame, but ũkethĩa mũndũ ta Kanye West umie iatũ syake isyo wathoosya. Eh? Iatũ isu syamũfanya atw'ĩke billionaire. Kwoou ĩ, as long as ndwĩka mbathi ii syaku, invest in something else. Wow. Kwoou apart from kwina, mamanthe ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Ndwĩ mbesa isu mbingĩ, but nũkũnenga platform ũtonya ũseũvya mbesa. Wow. Shabiki sitũ tyo mũkwĩw'a. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Lebs. Na Lebs ũmũnthĩ emũnenga advice nĩ kwĩtha nũmwendete. Mashabiki maitũ, aini, andũ ala mũtonya kwĩtha maybe mũtwĩloela. Lebs ũmũnthĩ ena advice ũkwenda ũmũnenga. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Lebs, tũtanaminũkĩlĩlya. Mixes ino syaku andũ matonya kwĩkwata va? Definitely, kĩla kwakya Triple P TV kuma saa 1 nginya saa 2. Kĩla kwakya? Na Sunday tambĩaa saa 2 nginya saa 5. Show ĩtawa ata? Sunday nĩ Uplift Show. Kĩla mũthenya ĩtawa Abudu Show. Abudu. Okay. Na ndũlika kwa YouTube channel yakwa. Syĩvo kwa YouTube channel ya Triple P. Kwonthe syĩvo. Channel yaku ĩtawa ata? DJ Lebs. DJ Lebs. Facebook wĩkw'o? Kĩla vandũ nĩvo. Wĩĩta ata? @Lebs the DJ kĩla vandũ. Ona YouTube nĩ Lebs the DJ. The with the THA. TikTok? Lebs the DJ. Lebs mpaka TikTok. Vai vandũ ndaĩ. Yu Lebs ye. Ũmũnthĩ twew'a mũyo nũndũ wa ũshare story yaku. Story very touching. Na iwa advice mashabiki maku. Yu, we ndũmatavya ata? Ndũmatavye kaũndũ ka mwisho? Ndienda mea thank you for always supporting. Na nye ndimũvalũkya. Na mona nĩ na wĩa mweũ, support. Yeah, and thank you for being loyal. Yes. Shabiki tyo mwew'a. Mũndũ ũkwĩtwa Lebs, ũmũnthĩ twĩ nake katika Ekai Tũneene Show, na nĩwatũtavya maũndũ maseo, maũndũ ma kwaka, na nĩkwatya nĩwamũtetheesya. Okay. Yu, shabiki wakwa, nũndũ wa masa, nĩona imasemba, na nĩngwenda ũlekya mũndũ ũkwĩtwa Lebs aendee na wĩa wake, ndikwenda twĩkale vano tũmwanangie masaa. Yu, etha mwene kĩveti kĩmbeteelete. Kĩveti. Judy. Ti Judy, Julie. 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 Julie wa Lebs. Julie wa Lebs, yo mwe, wetele Lebs. Yu, twenda ũmũtia na tũmwĩe, etha mwĩna ĩkũlyo, mũtonya kwĩtha mũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Caleb kana DJ Lebs. Thi katika comment section, tia comment yaku vau. Tia ĩkũlyo yaku vau. Na ngũmasũngĩa. Nĩtũmũsũngĩa. Twalea ũmũsũngĩa, nĩtũkũka tũmũmanze. Nĩtũkũka tũmanze DJ Lebs. Thank you. Ikenda wĩthĩe iwatũsũngĩa mokũlyo asu. Mwĩthukĩĩsya wakwa na mwĩloeli, nĩtũmwendete mũno pyũ, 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 pyũ. Katika show ĩno itũ, mwĩtha mwĩmkwata katika Triple P TV. Na vaya YouTube no mũtwĩthĩe katika channel ĩtawa Ekai Tũneene. Katika Facebook, Ekai Tũneene. Instagram, Ekai Tũneene. TikTok, Ekai Tũneene. Na Twitter, Ekai Tũneene mbaitũ. Ĩtũmwendete mũno. Nĩ wenyu vano nĩtawa Robert Mue. Kana mwambenda, kavĩsĩ ka Ũkambanĩ. Athimĩkai. Bro, bro! Pio. Ba!